Хӗл ҫывхарни никамшӑн та кӗтменлӗх мар пулин те хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ӗҫ тӗрлӗ ҫӗрте расна. Пӗрисем ҫуртсемпе котельнӑйсене юсаса пӗтернӗ, тепӗр ҫӗрте вара васкамаҫҫӗ. Ҫак управляющи компанисемпе вырӑнти влаҫ органӗсем епле ӗҫленинчен килет. Чи малтанах премьер-министр ҫӗршывӑн ҫурҫӗр регионӗсенчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Вӑл Тинӗс Ен кӗпернаторӗпе Владимир Миклушевскипе ҫыхӑнчӗ. Кунта ӑшӑтмалли тапхӑра иртнӗ хӗл пӗтичченех хатӗрленме пуҫланӑ пулин те ҫар хулисенче йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Ыйтусене татса пама ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Ларура Дмитрий Медведев 50-70 ҫул каялла хӑпартнӑ ҫуртсене тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Конференцие хутшӑнакансем нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсамалли саккун кирлине палӑртрӗҫ. Регион ертӳҫисем ҫак саккуна ҫине тӑрса йышӑнма ыйтрӗҫ. Сӑмах май, пирӗн республикӑра хатӗрленӳ тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Шупашкарта сентябрӗн 27-мӗшӗнче больницӑсенче ӑшӑ парӗҫ, ача сачӗсемпе шкулсенче октябрӗн пӗрремӗшӗнчен. Ҫуртсене вара пилӗк кун вӑтам температура 8 градусран пӗчӗкрех тӑрсан хутма пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.